Hello friends you are welcome to Hankon Network where you get updated news of things happening around you if this is your first time of visiting this channel i would like and encourage you to subscribe so that you get updated news as soon as we publish them a political activist and former deputy national publicity secretary of the all progressives congress apc comrade timi frank has called on president muhammadu buhari to take responsibility for his kolosa failure to make any positive impact in the last years. the aspoken activist wondered why buhari has chosen to lie during the holy month of ramadan. frank in a statement on tuesday in abuja called the president not to blame his incompetence on the president of the senate dr bukola saraki nor the speaker of the house of representatives right honourable yakubu dogara he called on buhari to stop his blame games and face reality for once and apologise to nigerians for leading a calamitious regime of pain and penury blame your lethargy flipflops and incompetence for your failure not saraki and dogara frank said he added it is you di people elected as president to exercise executive powers and not saraki andugara whose duties are to supervise the passage of legislation any leader who completely abdicates responsibility for his action or inaction cannot by any stretch of imagination be said to be a good leader if at the twelfth of a fouryear ten ure mr president is shopping for new scapegoats. at what point would he realize that it was under his government that nigeria became the poverty capital of the world how many jobs as this administration created for ar teeming unemployed youth it is unfortunate that nigerians got a man whose ac policy and personal ineptitude led a once driving economy into a talspin and perpetual downfor side it is further regrettable that buhari who claims to be a man of integrity has failed all integrity indicators in leadership and personal character of being true to self only last week the leadership of the academic staff union of universities aso alerted nigerians that will soon resume its suspended strike following the refuse of the buhari to honour agreement it reached with the union early this year frank said it is on record that under president buhari all budgets were presented in late december and for di last four years budget performance has remained a woeful twenty to thirty percent while the appropriated amounts are bracingly stolen without conscience. only recently buhari's wife aisha tried out that di five hundred billion naira social intervention programme was never implemented even as there are no mosquito nets to show for a scandous sum of sixteen billion naira set aside for the purpose. is this social investment program being implemented by Saraki and Dugara or the aides of the president he noted that rather than the 8th national assembly being the problem buari has been the record on the wheels of the nation's progress and development he called on buari to immediately apologize to Nigerians for leading them with subterfuge and outright misinformation it is on record that muhabandu buhari refuses to sign several bills passed by the eighth national assembly like the electoral act process of crime b petroleum industry governance b etc that would have impacted positively on the nations electoral system the fight against corruption and the petroleum sector respectively frank declared why engage in playgame when you cannot discern quality minds nor platform a brilliant and workable idea? even if it were to come from perceived political opponents it is clear that the achievements of buhari in the last four years remain gagantua propaganda poverty suicide and comatose economy for which he has not stopped to blame the 16-year rule of the opposition party i also believe that buhari has nothing in stock for nigerians in the next four years reason he has shifted his past time of blame for failure to saraki and dugara if anything the unbridled corruption in buharis administration and the thieving aides around him should be held responsible for his unbashed failures is he not laughable that baba gosulo has got people to blame for the snail speed of his government. a president whose district head was kidnapped and whose emirate council since has suspended the celebration of the, this years Ed head ndfri as a result of insecurity is claiming saraki andugara for his clueless buhari as a retired general is claiming di police and community leaders for widespread banditry kidnappings and general insecurity in di kontri harvard. i would like you to leave your comments below and let's reason together. thank you very much. bye. <laughs>